warahmatullahi wabarakatuh. Halo guys, kembali lagi di channel ARKW Lampung. Nah, sekarang kita mau review motor Vixen. Suara-suara aneh pada motor Vixen new. Kita cek langsung ya. Suara-suara aneh. Dan kita mau cek suara mesin yang masih standar. Ini 2014. Ini masih ori kintil, ini masih bawaan dealer, belum pernah dibongkar. Kalau ini udah bongkaran nih, udah di blok. Piston udah pakai NMAX 155 ini. Kalau ini masih ori kintil, masih bawaan dealer, belum pernah dibuka-buka sama tadi. Bawahnya belum ada yang lecet, masih ori kintil. Tapi suaranya agak ketak.